Tom qaab ntawd kuv pum lub ntuj tshab hab lub nplaj teb tshab. Lub ntuj qub hab lub nplaj teb qub tub pluj taag lawm, hab dlej hav txwv los kuj pluj ib yaam nkaus. Hab kuv pum lub nroog kws dlawb huv, kws yog lub nroog Yeluxalees tshab, lug ntawm Vaajtswv tug kws nyob sau ntuj ceeb tsheej lug. Vaajtswv tub tu lub nroog ntawd txhij ca lawm, ib yaam nkaus le kws tug nkauj nyab es tu cev tog tug nraug vau. Kuv nov ib lub suab has nrov nrov ntawm Vaajtswv lub zim txwv tuaj has tas, Nwg nuav, Vaajtswv tub lug nrug tuab neeg nyob lawm. Nwg yuav nrug puab nyob, puab yuav ua nwg tsaav tuab neeg, hab nwg yuav nrug puab nyob, yuav ua puab tug Vaajtswv. Nwg yuav so puab tej kua muag huv tub si moog, tej kev tuag, kev ntxhuv sab, kev quaj ntsuag, hab kev mob nkeeg yuav tsi muaj ib zag le lawm. Tej kws suav dlawg ib txwm muaj tub pluj taag lawm. Tug kws nyob sau lub zim txwv has rua kuv has tas, Nwg nuav, kuv yuav tsim dlua ib puas tsaav yaam tshab. Hab nwg has dlua rua kuv has tas, Koj ca le sau tej lug nuav ca, rua qhov tej lug nuav yog lug tseeb hab tso sab tau. Hab nwg has tas, Tav lawm, kuv yog Alafas hab yog Aumekas, kuv yog lub hauv paug hab yog lub ntsis. Kuv yuav pub cov dlej kws haus muaj txuj sa puv lub qhov dlej txhawv rua txhua tug kws nqhes dlej haus. Kuv pub dlawb dlawb xwb, kuv tub tsi yuav nqe le. Kuv yuav ua txhua tug kws kov yeej lawv tug Vaajtswv, hab puab yuav ua kuv cov tub. Vaajtswv tug Ntsuj Plig lug kaav taag nrho kuv lub sab, ces tug tim tswv ntawd txawm coj kuv nce moog rua sau ib ncov roob sab sab. Nwg taw teg qha lub nroog Yeluxalees rua kuv saib, yog lub nroog dlawb huv kws taab tom lug ntawm Vaajtswv tug kws nyob sau ntuj lug, hab Vaajtswv tug fwj chim ci ntsaag quas ab huv lub nroog ntawd tuaj. Lub nroog ntawd ci ib yaam nkaus le lub qai zeb kws ci ci kws muaj npe hu ua Manixos. Lub qai zeb ntawd pum kev tshaab plawg ib yaam le dlaim av. Lub nroog ntawd muaj ib tug ntsaa yeej lub lub hab sab sab thaiv, muaj 12 lub rooj vaag, hab muaj 12 tug tim tswv ceeb tsheej, ib tug zuv ntawm ib lub rooj vaag. Luas sau cov Ixayees 12 xeem tej npe rua ntawm tej rooj vaag ntawd. Luas muab 12 lub pob zeb kws tug miv nyuas Yaj 12 tug tim thawj tej npe sau rua lug tag tug taw loog xov lub nroog ntawd. 12 lub rooj vaag ntawd yog luas muab 12 lub hlawv muaj nqe lug ua. Tej kev kws nyob huv lub nroog ntawd luas muab cov tseem kub kws pum kev tshaab plawg ib yaam le av lug ua. Tug tim tswv ceeb tsheej kws qha tug dlej cawm sav kws ci pum kev tshaab plawg ib yaam le dlaim av rua kuv. Tug dlej ntawd ndlwg sau Vaajtswv hab tug miv nyuas Yaj lub zim txwv lug, hab ndlwg taug txuj kev huv plawv nroog. Ob saab ntug dlej ntawd puav leej muaj tsob txiv ntoo kws cawm sav kws txi le ib xyoos twg txi 12 phaum txiv, ib hlis twg txi ib phaum. Tsob ntoo ntawd tej nplooj yog tej hauv tshuaj kuab muaj tsuas kws khu tau txhua tsaav tuab neeg. Huv lub nroog ntawd tsi muaj nub tsi muaj hli ci, rua qhov has tas Vaajtswv tug fwj chim yeej ci ntsaag quas ab tuaj rua huv, hab tug miv nyuas Yaj yeej yog lub teeb kws ci rua suav dlawg pum kev. Tshwm Sim tshooj 22 nqe 12, Tswv Yexus has tas, Nej ua tub zoo noog kuv tej lug os, kuv tub yuav lug sai sai nuav. Kuv yuav coj kuv tej nqe zug lug, kuv yuav muab rua mej txhua tug lawv le tej num kws mej tub tau ua lug lawm. Kuv yog Alafas hab Aumekas, kuv yog lub hauv paug hab kuv yog lub ntsis. Cov kws txuag puab tej khaub dluag huv lawm yog cov kws tau nyob kaaj sab lug. Puab yuav muaj feem moog noj cov txiv kws muaj txuj sa, hab muaj feem moog ntawm cov rooj vaag kws moog rua huv lub nroog. Yog mej leej twg muaj qhov ntsej, ca le noog tej lug kws Vaajtswv tug Ntsuj Plig has rua cov ntseeg.